Ayan, hello kabukid. Naata diri sa atong gabihan karong adlaw sa hapon sa alas 6:10. Karong adlaw. Ayan, tuwa si Dana. Okay. Nag-abot migikan sa among trabaho o karon naata diri karon sa atong kabukiran, sa atong tarurot, sa atong gabi. Oh. Murag same nami kadaka sa taro roots o dako kaayo o. Same height na. Kapriya nami katasa sa atong taro roots. Ayan, gitanom nato ni siya na ana siya 4 ka bulan. So kat pagtanom nato atong March na siya 4 months. O karon magtanggal taog mga sagbot dinhi sa atong gabi. Ara. Kini ato ni siyang tanggalon. Ato ning tanggalon. Diri limpyo man diri sang uban. Ang kining naali mga sagbot ang atong pantanggalon. Kini ato ni siyang pangbunuton unya. Okay. Mo na ning update sa atong taro. Mga tag-as na kaayo. Buyag-buyag. O karong hapon naman ta karon kagikan ta sa atong trabaho. Hapon ra ta makabisita diri sa atong bukid, sa atong gabihan. Ug tawag nato sa atong taro roots. Ug karon manguha ta og sagbot kay si Dana tuwa dito sa pikas, tuwa dito sa black beans. Nasa black beans si Dana, tuwa siya dito ug dito pud siya nagtrabaho. Ug kita diri ta sa atong taro roots manguha og sagbot. Okay, ubani ko ninyo ka farmer ha, kabukid, manguha ta og sagbot dinhi. Okay. Keep on watching. Ra kabukid, manguha tag sagbot diri sa ilalom. Diri kamang ta diri. Manguha tag sagbot. Kay mangita tag kasagbutan dinhi. Nimo ni pang mauna to. Kini mga sagbot. Kining naalan diri sa atong gabihan para sunod pag harvest nato. Nindot, limpyo na siya. Tambok ayo. Taas pang gabi sa tua. Tangkad kaayo. Uy. Okay, mo ni tanggalon nato. Kailangan apilang ugat tanggalon nato para dili na siya mutubo. Sunod. Kailangan pati ugat atong bunluton. Gamit lang taog kamot sa atong kuha sa atong mga sagbot. Ato ni siyang birahon nga dili maapil ang gabi. Gamay pugong lang. Kailangan natay kusog ani. Oops. Oh, dara. Okay, naibot na to. Muna itong kinabuhi karon din pero buhi lang gihapon ta nga malipayon
Kaya na atay mga tinanong, organic nga dili gyud ta bation og gutom. Na ata diri sa atong kabukiran kung kugihan lang ta magtanom sa atong bukid na atay makaon matag adlaw og di ta hadlok magutom. Maula na ako ma-share pag naatay gamay kalunaan ato siyang tamnan. Kay sayang ang panahon nga wala tay makita nga tinanom sa atong kabukiran, mas maayo, mas ginagmay lang, at least malibre ang atong pagkaon sa matag adlaw ug libre na ang atong mga gulay nga naatay makaon ug naatay pang sagol-sagol sa atong mga niluto matag adlaw. Salamat kayo sa inyong pag-share sa atong mga videos, hoping na mahatagan ta pa more updates dinhi sa bukid sa Japan. Mao ni ang atong probinsya dinhi sa Japan nga nindot kaayo. Matawag na akong nindot kaayo, pasalamat ko nga na ako din sa bukid sa Japan, gihatag sa Ginoo kay di ko mahadlok magutom kung kugihan lang ta magtinanom. Okay, ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Salamat sa inyong pag-share, sa pag-support sa atong FB page or sa atong YouTube channel kay Inday Abil Bisaya, ang probinsya ng Pinay sa Japan. Palihog ko og like og subscribe kay naatay mga updates dito. Dito ang atong mga updates ug daghan dito tag ma-share mga videos ug ma-entertain ta mo dito daghan kaayo. Okay, salamat kayo. Medyo ang atong oras karon na nasa alas 6:30 siguro, no. Okay, trabaho tagbalik. Salamat. Ay kabukid na ata sa atong black beans. At bang rapod na sa atong gabi. Ganina di ata sa atong gabi nagkamang-kamang tadya kanang huatag sagbot. Nya karon si Dana diri siya nagtrabaho sa atong black beans ug mao na ni siya ang update sa atong black beans, nindot na kaayo, tag-as na siya og limpyo kaayo sa mata. Kay alaga na to ni siya sa pagkuha og mga sagbot. Muna mag-abot tagikan sa trabaho, lusob na punta sa bukid kay manabaho na punta diri sa atong luna para limpyo sa mata. Okay, mao ni ang atong update karon sa atong black beans ug manguli na ta kay magluto na ta og hapunan. Ayan, magluto na ta kay medyo alas 7 na yata hapit. Di ba? Uy, Dana. Otosang. Kaya na yun. Nguha pa yung tawag sagbot. Kakugihan yung tawag ni. Ay. Nanguli mi sa mong trabaho kabukid. Nasayo kog uli kay Dana. Kay hantod alas 4 akong trabaho. Sayo mi nahuman karon human. Naabot pod si Dana. Mga alas 5:30. Manasabay na lamig anhi dinhi. Duha mi karong adlaw. Okay, salamat.